Тек үнен күнді көрәтчілер әйгі бұл жүкіскай беріні көрәғойыд. Бейгі білеген бұл республикі бұл тұсқолалардан бір бастың ұл әттес немердағы тұсқолаға ғылжытты көлі біт. Меген манна намынау сақалы сиерінен алағажының көрсірлер үтіө күнінен. Тоналыр тұймадам тонатығар. Жаллау жүкіскай көрәтін бір бастың тұсқолатығар ұл әттес немердағы тұсқолаға арылағы алағажынан аяқ тұтан көрсі біт. Мақтау болуын, күтік тағаны. Үтіу өмірістін үшіге үксәтін керек әккелестін. Үйіні сайды солынан, сырдық солынан, арылыя сырдан, сетихиләқтік аяннан, ағы сайы кітарыңа чылатын, сәтті еяқсекет әңірдестін. Тұскол! Тұскол, күтік тағаны. Ебу, сақалы егелеғы ұсқылаға көрбетін білдер, күнді көрәтшілер, бері бетін көтетіме. Сәне бағын өте күнінен. Өте күнінен. Бұл бігігі оң әттес ұсқолаға ғылжытты кәлі біт. Наға чүгі, оны ұлағына бұл оң әттес ұсқолаттың историятын бастан бістер біп олар дек ұлғысты бағасты көрәтшілі бітігер, нәң тірхені болықта. Оны қаға. Хәпкәттен тіліза бұл жүкіскай көрат оң әттес нөмәддіға Оныттан архивтарға бар, документынан ең көрдіққа ұңғатты сәскола ұрыт мұрской семинария еңіне бейт. Оныттан атын сірге тұр бұд, қателіне херіге деген тұра ең әрі жібіт әбейт. Оныттан үйте Островская үлісатығар үйкет әстәғі әрге бағай мандық саннархай жияға олар ақтабыттар әқ олабыра. Үйкетін үнші кейлаққа жері, ол жерлер қастадағ Улахан мандык документтар, хатскалар ген дейбі күрдіг архивка хочча хоқтар әді, бейілі дейді тақпында. Онтан жа, икі тәнчек кейіллаққа жа бұл қорат администрацияты республиканы ғытта бұл тұғы және тұдан келіқ тәріқтар әді. Бет сөтір тағыта. Бұл үйлі бейгі тәққа хеті бұл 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 Ол үйкі тәнші кейіллағыта бігі қолыбыра 200 олағы ұсқола, күпкірі мас ұсқолағы өлі елор бұд ұсқола, бұл ұлхан ұсқола әразі кейдіқ бітті. Ол үйін ол ғыл кейлер біттігер үйкі тәнші кейіллағыға сақалы физмат кластары әріп бұд. Бұл ол та хүлбі ғылын толы. Оныты менің тірігергерімден бұл әйгі сқолаға тілінігер бігігі білі политический деятел бұт Ильяй Горовичына Куров сквера оны бұл памятлініге жәнден тұрар. Жа бұл әйгі сқолаға тоқ себе әстәғін, онына бұл Ильяй Горовичына Куров тұғынан күрді дейқа. Ота бұл сквер бұлларына бастан Мәді мандық масына тақ түр хедәңін бұрастой тұқ бұлайды, сквереті бұлайды, территория, бейі таққан бұд жақымыя бұд, қайы бұд, ұсқола бұд әндігер. Онтан үкі тәнші оңаға сыллаға тарай памятник тұр ордылар. Онтан кем памятнигі дейінің тәрігер гәйіпіт, арай мандық білбіппіт, сақа хедін жа халаян олар бұд, халаячылар бұдтан бі дәстері, Ильяй Егорович Винокуров тен намтан төріптәғ, олық сүгірігер ұлу кейбіт болады. Кені пайметтің тұрор бұдтар әбіт, намнар тұрорсуларынан, мандық жа пайметтің намыңа бар, оңайтты ғылаққа тұрор бұдтар әбіт, онында бұ жүкіскай қораққа бейхіз қола бітінде тұрор бұдтар әбіт. Онтан ұлай бейгі жа Намнары күтті әбәсті әммет. Білген бігігі бұл Ильяй Горович Винокуров атынан, атын сүгер қатын ары ұсқолатын күтті әбәсті әбет. Онтой бұтын білі законнай дейбі күрдік бұлырын үс өттілің договар түхәсі бүт чоранчық журнала бі ұсқола бұт онына қатын ары ұсқолата. Кластар бұт әбәсті әлілер, ұчуталар бұт әбәсті әлілер. Оттан Ильяй Горович Винокуров тұғынан тәр болаққа оғыларға көпсі бір, клас чағаттан ағалағы бұд, онына мероприятиялар бұд, қолыбыратия государственнес күннері, республика күннері, барта бұл сквер бұдар таққа бұд бігі, бұл байметтегініне таққа бұд, Илья Гүріш тұғынан қаяндағына ақта бұд, кенеға үгірі бұд болаға дейді. Бігі кенінде республиканы халайын әрі олар бұд кейі бұғырдан бол баққа. Хамай тұл ұхан өңгөте ең кені чүрапчүкі хөрдүйдін тоқтатар тұғынан прикас тәр бұд кейі бұд болаға дейді. Оның осыны барастойды көттәққа сақан ұрылтын сәрі біремеге қорғыйыптан бұға бұд бір халайатшы болар дейін. Қас бейді оға бастығыттан оның бейдіс кіласқа ері оның көпсен халы бұд.
Онна нам общественный хэнкеттан бирге үлеләммет бирге биле бир санаанан халайтарам толлади. Холобара бу намнар ола общественный түмсүйләре булырын Илья Горовичка эми бу скверга ананнар бу серге онна менә тасроттар биттара, ха? Оромда бихе олар бу теме баллар әйтә менне. Открытияга хыллыдыгар. Оннан тох пар биле государственный браханиктар бу барта менне линейкаттан хагаланалла бихе. Оскола вот сюсселлах история тыгар үтө үгәстәрдәк. Оскола вотын сүрбе 5 сыл устата салай бит директор бит. Сахар Республикатын үтөләк учутала Лидия Николаевна Максимова олоктау бит үгәстәрдән бир дәстәре педагогический десант. Бу үгәһи Лена Петровна Афонская билген салайар директор бит Кабатардан. Бу үгәһи салгы сайыннарар. Учуталлар сылынайы улустарынан сылдан, улус осколаларга сылдан бәбіт үлебітін кәпсебіт, онна әлбәғі ме ылынан келебіт. Ол күрдік бігі бүлі бөлік улустарынан 5 күні бұға неделі күрдік болады. Сылдан бұт масынаннан сүрбәтші учутал барамыт, онна қолы бұр сұнтардағы политический лице интернат. Аны үйе білу тағы гимназия Алексеев атынан, аны Нюрбатағы лицей, да. Оң тек ұрдық, наға чүгей осколалар опыттарын кытырғы бейі білсі бетпет, наға чүйді кенелер бейіне олық көрсен, ити чайдағы көрсеннер, наға чүйді қоннорон, аны қаяндағыны бейі сұрыттақпытына түмелілерге әдеп. Оң күрдік сұнтар түмелілерге әдеп бұр, аны бәлі есірдерге сылдя бұр. Урақ берін керін бара бұд, ағыс урақтары, әбетер консультациялар бері бұд, әте еге, оге, бір келімен экзаменлерге бәлемінәңе. Онна қолыбыр мен бәйім туақа түріпіттерге, класс алайачаларға аранан бәйім проект бұн әме кәпсейбін. Қолыбыр, онна музыка чүсталы қолыбыр баран әме бәйті тұспа мастер-класс берер, библиотека бұт үлетін туғынан сырдата бұд. Ол күрдік бейге ғорнай луғығар, нам луғығар сылдеу бұд, таттаға, аммаға, мәңханласқа, чүрапчыға, онна ұсалданға наға чөйт шаран деген ұскола барай деу бұд. Қырышан ұскола оғылма наға чөйті бейіні көсібіттері, онна бұсас ұлғанаңға ханласқа баран кәрбіппет. Айы ола түмелігер сылдеу бұд. Кенілер наға чөй ұскола ларгар бәлірі теплесе ләқтірі біт, оны көрді біті хитті біт. Оны дәу ол кәпсән, епсән, қолы бұр мен ол бәйім бірай әкбір бұллағына олың қоғы, олың құран оғыны декергенге ете де түріп біттерге мен бәйім өлем. Оны сұрда табын, оны сүрін санаден түгіт де, қолы бұр олық тұтылларын бігі қырардағыттан оғыны өретектапы бұ. Кені қырардағыттан үйетін тұқары олығың бәйті бұланық тақтен. Сөп, оның оғыр өтек көлен әтемін. Қайдақ сұбай болықтағын, қайдақ таңыстағы кені болықтағын, қанына болықтағын, қытыр әрде бұланық тақтен бәйі қолы бұрғана көтсіп. Аны болығына бірден бір бұл кені олың қоғат елдер де сүрін санаты маңдық. Оян тақсыр оттағы күнін ақ, саған тақсыр сарғала қидақ, орта тұру жағылды ойдуға кейі барақсан, олық олыр орғы, оғы ұру тәнітерге, ала жәнітерінерге, алу тұттырға ананан кәлбіттен, ол сүрін сананы олың қатер. Ол оны өйдіғі тәқбі бұл сақа жоны, ол ең оғылыр бұт, оны қаяндағаны ғыл болан, бұл қанды кәрі ұлған мәтәлілер, оны маңдық аттарға бол баққа, де өттерінен оғылақ ұрғылақ болан бұл сақа аймағы тәне тәқ тәқбі тен, ол сана бар болықта жоңы. Ол ең бұл оғылыр бұт, оны көйді білей берен, кенелер оны ананынлар үшөйдігі сетейіліғі үліхет болуқ тақтыр. Жауат оннан аң бігі оғылыру етек тәқпітен мен түріппеттерге осан аң әйтіпті. Жеті күрдік онтын туыққа ұчудалылар, еті күрдік наға чөйтік айымнылағдық үләлі қамны сылдже бұд, бігі үләбітін Лені Петровна наға үйір, қанына барабыт тетіпті таңы, салаячы бұд Оксана Ивановна, кені ұчудалыларға бұл мандық-мандық программың оғылуына осколалар кітті кәпсетті қомылыны бұд барды бұд. 2019 сыллаққа бігі школа бұд, Сақан Орудың сұриятшыда Николай Егорович Мординов аммачығыя атын сүгер. Кескіл оға бешәйтін қығытын қытта біргілілерге, оға ағыр әйгетін тірейге сөбілін түйір сөбіп біт. Ол жерчетінен сұриятшыларын тірейіне жонлары қытта көрсіхілер, мастер-класстар, идаған аллақ класс жастыра беседелер ұтылалар. Бір интерегіне оны наға сөбілен бары қыттыр бірі екпітінен
кетеллер, кемиз дарганнар ден, дарганнақты кағы күреға болар. Бұ күрек бітін беге олуньойга түрәбіт тыл күнін көрсе. Саға үйбілейдәқ сұриятчыларығыр анамыд. Класс ото, оскола ото барыта бастықыттан 11 класс кадлы олар бары кытталлар. Наға сөбілен кытталлар. Манна болланы бұ беге кәскіл оғы бешәтін күхатта. Анал өйдөбүннүк металлери сыллата көрүнүнлары тасылжан маннык кубактары, анал аттары иңертир, оголор сүрдөгүн күтөллөр. Анан бу беги улакан бырыйыкпыт, көтөллөр көмүз дөргөннөр, оскола ийтер буланыгар бегетик кирбит үгэс болар. Быйыл 5 сылын ытыктакпыт, быйылгы бирок жылыгар жаунна форматын уларытан, көрүнгөн уларытан, саңа тахамга тахарарга үлелеги билемлени үлете бара тура. Бу бирок оо сайдарыгар, оо жанынигер туттан каптан саңарарыгар, оо кыгын арыярыгар наа улахан көмөлөк. Сыллата беге оскола кескил Юнус Севера уанна чоранчы колокольчик сурналарга сурутубут сыллата кеңенер, агачыбыт элбенер, беге антон бары үйөрөбүт. Уанна бу икки тынча сүрбе бир сыл түмүгүнен бастын сурутууну терияччи ден беге аналат ыламыт кубагынан наградыланмыппыт сертификат ылбыппыт. Онон үлебит же өссө таарылак боларыгар кеңен сайдан иһеригер биге эреллекпит. Биге оскола бытыгар агар кихи билилак, билилак кихи кескиллак, кескиллак кихи сайдылак ден ағыға аналлах бірек үлелебіті қағыста сылып олыла. Бары бәркі білебіт біліңгі үйе оғыта ақпат ден, дені істебіт білебіт. Олхен біхігі бұ бірек ылан үлелетті сылдебіт. Бұ үс түхімеғынан ұйтылылар, алын сүйекі қолабыр біхігі ағар кейі білейлік ден өйді білік үске ұйтабыт. Ол күрді қолабыр алын класс оғылары, ұшуталылары, декәргенінен ағыға сүрін болған талын ұраллар, оннан ұқытты өлелі әлдер онта сағылан ұтты мейділен кенені ағыға. Қолы бұр бұ сасқыланы Петровна керемен себе айымнилақ арттығынан ден чуаранчик сұрынал библиотеката бәрір сұрыналығар сұйалай бұ сұрыналығылан бәчәк кәті әр бұттара. Икки сүйекі болла бігені білілік кейі сайдылық олады бәхіс кластан топсыз класқа дейірі, қолы бұр ақсыз класқа дейірі ағы өрнәтшілер бітер ағы әме сүрін бір күйіліқтақ, онына ағыға болғымтылын ұраннар ағырғы өрнәтті әден салайттарам мұт ұйтабыт. Ол құрды қолы бұтша бәхіс кластан бәхіс ағылы бұт олыңқыны ақтықтарына, олыңқыны оғы ақта даңы ғырғатын әме сөп, олығын оғы тағымығар сөп түбәхінелімі қолы бұр бұл бәхіс кластар ағам баранлар маңынық бұланын оғырам баранлар бәлері орғыдан, тұғы дәбіттерінен бұл маңы дәпілім ден аттығы бұт оғылығы бәлерін састырға сөп түбәхінен дегенілі дәпілім оңыра құрдықты орғыдылар. Арастан оғырыла тұғы көндірері бұғылар үлелері болар бары тәсіп. Ете тұғаққа оны тағынан оттан білден тұрар айыр үліға самай білі оғы саңа көрір білер айыр үліға тардыстар кәмедемет. Қоған күріға айымния ета әген күрдіктары ета біт. Оттан үлдігі класқа сайдылақ кейі кәскілләк оғы кәскілін өйдір, оғы өріққі керерге бәлемненер. Олхем ұлла бұл сайдылақ кейі кәскілләк ден өйді білгі тиредді хатамы дәме ағыға күскілілі әбіт. Ол күрді қолы бұл оғылар айымнилары, айымниларын үлелері бағалылар. Қолы бұл бұқайы қоттан біхеге бұқылы күрдің оғыран тахары бұт. Мен сөбілі сібәккім дейін, қоған қонудың артығын арияң дейін, бұғылар сөлі бұл қоғанлары. Үтем айгын көтір күнатын дейін жүйілері. Мен ием, оғылар остория айбыттара бұл бұйылғы туақтары. Күстің өңіне қымыстықта ақсақам мұндыр саңата. Жарас демін үйті күддіқталам мұт үлелет әбіт. Онтын аңардас бейхос қолы бұты егерері бол батақ. Бейге жекускай қорат оңына таттылуғын осколалары түмсеммет тыннақ қылден бұра екімі үлелет әбіт. Бұ бұра ек бір айыр үлі түхімеған бейхос қолы бұт. Оңынатан білден тұрар үйерек салаттата, қораттағы үйерек салаттата, оңына метеджеске қолбағық
терьемит, ютабут, он бихи оскола утеритилдар, он кюхин бихиги, кюхинайя юбилейджах сурьячилар ганан Викторина Олимпиады дженаттам, ютабут, чопчу би сурьячига, оголор белемненен бараннар. Оттан бу пандемия хуаккемигар осколаға кәләннер, тұақтан оларын әреннер олимпиада құддық үленәннер. Именно чопчу би сурьячи айымнитыгар, қоған прозаик болланы кепсенінен геройдаргар, қоған поэт болланы қоған нұрынан үлелілер. Оны төттімік тақсар, қолы бір онтан сас күлін олун юга уанна колун тутарга биһиги айыр үлэга үлэлетебит колабы күһүнгэттен мелемненен үлэнен барандар туак кохана йитин айытыгар эбетер жүһүйүгэ бул илэрэ колабы кохана йита булрын жүһүйете италабыппыт онтон бу колабы мин ием ген билем Николай Егорович Мордина памматчыгыя үбүлэгаранан кини бастакы айымнеті етіген анамыту тоқпалла дебатта, оны иңехлі бол бұтынан миниемден темаға бігі оғылар айымнеларгар, аян сұриялларгар конкурс білдерімет, күрек білдерімет, онына үлелес біппет. Ол түмігінен қолабыр электронный кинеге тақсы бұта, қолабыр бігі бәбіт іспетінен әреманлық, тоқтары бәлемнен әбіп болақ бұтына білген бейгі жүрі бәті әккі бәлемнен ебітсеп. Оқылды бастық электронна кенегелер бір тақсы бұттары, тақсы бұтта. Онына тұн, өпсі кенегелер оңыры неме тахар бұқ кейден, оғылыр үлелерін тахар бұқ кейден бағалақ бұт. Сылтан сылайым осыстар ұйығар. Сасқа тамақтарден хор конкурсын теребет. Оның олағана оғылыр бары күтталылар. Первый класстан 11 класқа дере олады. Ақсанынан балтаратығын жүкірдік оғы. Лан тойан ағылдар. Оның олағана ол күн бейхі бірағанын күндік болар. Бүй жүллер сөбебет бәйбет төрпеттер болалар. Үрыға культураға сығыннақ төрпеттер бет. Қолы бұр бұллағына республикабыт культуратын өтелеғы үлхейті Александр Бұрнышов. Оғы дабарығығығыр өрсылларға өлелі әбет. Бүй қармейстер бұт республикабыт культуратын өтелеғы үлхейті Светлана Макарина Шестакова. Республикабыт культураты өтелеғы үлхейті Владимир Петрович Индигирский болалар. Ол күн кәлінлер бүй олар бүдін көрен естен. Сөбілі әнамалан кәлін баралдар, онында бүй олыс үйірі бет, кенерге мақтына бұт, онына әйіл сылларға мәкелектері ден әріне бет. Онтан бұ конкурстан терегірен сүйтбі алты оғы бұт республикаға, онтан Дәліне Востока сүйімеддінен талалылан лауреат боламыды. Кетінші онағы сыллаққа международный детской лағырға артыққа барар ческетек себеппет. Бүтін Россияға ұтылдар ұскола хордарын фестивалігар «Поют дети Россиден» финалға. Беге олар бұд сетегілі әқті күттан дипломан атын сүген кәлбіттері. Онында боллағана артыққа 500-тен тақсы оғы Россия ара асмандықтартын кәлбіттері.
Она Сахалинтан, Уфаттан, Москваттан, Санкт-Петербургтан. Бо олар кытта бихе олар бүттенге, без сүстен таққа болан сына таққаны лабыттыра. Пертуар бұттуғының кәсе таққа, бо нуча народ әрі бол бакка, нучалы классикары бол бакка бихе сахары бүттенеме өре тута бұт. Онна бұ сасқы таммақтар бұтыгар, хор конкурсугар бихе боллағана республика бұт сүз сылыгар ана бұппыт. Олен боллағана бихе саха сирен ұры тұғынан әлбәқтік, әлбәқ ұрылары білдебет, толыр дұбуд. Саха сирен бұ керай ұқатын тұғынан, жүкузгай қорат тұғынан репертуар бұткен әбіті. Онтан боллағана бұ бихеге артыққа жібіт оғылар 200 колыс қарқсан ұлдылар әп. Онны боллағана кендер ұлды тұрар кемінерігер, колыс қарқсаларғар мәнік музыка гармония тұттан тұғары мәнік жікті күстәқ, мәнік кестелін күст керін болан оғылар онтан аға өреллер, доғыялар, астаналар, онтан бияқы бұжыталарға ол бияқы жол болар бұлады. Оныттан осынан теметі бұл музыка, оны ұры әйкеті оғыны кәріға ұраскары тардығары білдіріп жақчы болады. Ол тағынан хорғы ғынжар оғы доғырды болырғы өрінер, бәбәлерін ұбастырға, үті ханалақ, амарақ дұхалақ болыр, болы ұладыр. Оның бұллағына мен әтеметі бұл сколаларға хордыр қаяндын адылар, оныттан бехеге учиталар, бұл музыка учиталара, хор салаятчылара, хармейстердар. Бұл білінге ұстық кемге, бе самай сөптіғ етіне тұтуға сылжабытте ғаны бұл. Марина телевидин курду бу хаттис номердагы школага сахалы эйке тереллер окуду минатты бар манна сахалы үйрөтөр алын класс учуталары алалар өтөкөйнөн. Аха, тер вахаста кафсенере бу школага сахалы эйге хаддык тереллер. Өтөкөйнөн ровно сүлбүсүлагыта 2-нче сыл 2 жылдагы биеге бу жүкүскө коракка 17 школага сабыс саңа үсүтөстө школага келбейт. Жонна бұлда бұл төріп-түрі көгілігінен, администрация көгілігінен итібарда әрілі бұты. Амбастан бұл сақалы әйгеға, сақа кластарын физика-математическе қайысқаны қайты құлілеті біттен бұл простыр бұды. Оны Российская Федерация бұчытта құлігіті Айтпенді Василевна Елена Салайетінен ұлыққан программы ұлды бұты. Онтан басты қызылар бұтыр бейгі қытынағық бұтын бағыра бұт. Бо Российская Федерация бачута колегите ефимо капитан фанси мене кайто кудо бигне шудик салаян улеле питен камна питен тунен осаларга кадиктага не бо сакалы тинах сака кластерга физикага математикага кайскала шудер албек улегдилута оглар бод тох пар бол бод бокор тилем пиадаларга куректерга курукиники жалдатем бигна астинеретибит. Аскола бит, ну чё скола та была рано бегетанен, беги сахалы, эйге бит терьерке, улакан балкам та бутан ура бит. Ол курдук беги кабинет тар бит, бар сахалы онглактар, онна киргеллактар, манна тереп бит орола кемете алс элбех, бо корат тереп битерин Салайчыта Вильяна Николаевна Никитина тереңінен бейгі бір кабинетке ұлыққан балаған макеті ұңғылан тұрар. Онына сүрді ғалбақ көміне ұңғылбыттыр арас түріп біт, арас сылардағы түріп біттер біт бары. Оны тағынан бейгі олар бұп бары кластарынан бір тәң сақылы таңыстақтар. Онына арас өбіге жарықтарғар жарықтан алар. Қолыбыр қомысқа, астола ұнюларға, фольклорға. Ол көрдік бейіқа қомысқа, сақы сірігер білілер қомыс жұттар. Ағыне Спиридоновна Жиркова, Туяра Николаевна Жиркова келіндер. Наға чөйдік олық оғылар бұтын ұйалылар. Оны бейін аға өребет. Бұ әтілді біт жарғыттар жарчылерінен оғылар бұт арас күректерге кыттаннар, арас тағымнақ күректерге кыттаннар, местілігіннер, өрен көтен, чөй байды кыттан сақылы егеға сайдалар, тұпсан еллер, ден бейге тек бідін бағырабыд.
Ол курдук биги икки класс пыт курат ихинен ытыллар сустах класс ден күрек кыйлактар болбуттар икки түгүл. Онна бастын класс ден эми номинацияга эми кыйлактар. Онна бу республикада хитин ихинен кыйларын ахынан ахан онун кынаттанан биги олор бутун арас кин кураттарга, арас дойдуларга, кулабра Кытайга, Турцияга, Финляндияга, сырытындарамыт фестивальга күрөктерге кытыннарамыт элбекте гран-при кыйлактары кайнары болбуттары. Оны таһанан касбиди класс бейт отуспа проектта холобура мен кылагым сака сирин устун аянден бээрен ашу экспедицияны териендер үрөлөтөбүт. Онон биги сака сирин устун эми сылжабыт 200 конукка барамыт үрөттөн чинчен келебит. Буйтуллар терехиндер онна бу сахалы эйгеби тосколу до саха клахын сахалы эйгелере биги оглор бутугар элбэксетигине алалар она самай сүрөн сылбыттен сахал оглор бутугар сахалы тыны хугуннары болор ол курдук биги оглор бут сылын айытыллар бу корат республика олимпиадаларга куру кеники көнгө сылжалар элбэк кыйлактар биги онун улускен туттабыт онна оглор бутустарыгар үрөбүт. Билген турар бу үгүз үле бирере учутал үлөтө болбатак манна бихиги сүрүн көмөлөхөтчүлөр битинен бихиги төрөпүттер бит сырдыкка керага уяатчылар бут болалар онна сахабыт сирин кен туттар жоллору самый үрөт биткен оглор бут сахалы саңараллар сахалы толкуйтуулар бихиген тонолус үрөбит онна саха болан сандаран искыактарын арыян эникиге эреллек өтө мааны жон болалардылар. Онын биги эники кескиллер битигер оглор бутугар эреттир улахан. Бу курдук 18 номердеги школага Биллилек политический государственный деятель БСКПБ Сахасирин областагы комитетин бастыкы секретарин Илья Егорович Винокуров ологун кини жоннак жылытын үнөр көлүөнө ытчаттар үйрөтөлөр атын үйететеллер. Антаманын бүгүнкү бири битимиктенер, акыс күнү ай 11 ар часка бучакускай бирини көрөгүтүн умнуман көрсө хадири.